Hello friends, tini je job ni notification wngkha Mera Shiksha ni bisingtwi block level office salajaknai. Phaidi hwnkhe chwng tabuk recruitment notification no porainai lainai. Iro organization name rijak tongo Disari Mera Shiksha, Third Step Group, Coaching Class, Non Government Organization Tripura. Post name wngkha iro block level officer. Total post wngkha iro 40 tongo. Application form start date wngkha 20 tarik April 2022 tarik no application start wngkha. Tai closing of application form wngkha 27 tarik April 2022 tarik no last date. Tai iro apply mode of application rijak tongo. Tei saka o WhatsApp number rijak tongo. Nini biodata no form fill up khlai WhatsApp twi send khlai di. Tei iro swijak call ta khlai di o number hinwi. Tei nini call khlai thani bagwi tola number rijak tongo, mobile number tei landline number. O job ni bagwi nini thani kisa misa doubt tongkhlai o number call khlai di hinwi sajak. Job category wngkha private rijak tongo. Location of job wngkha tei iro own location, own block location, home location rijak tongo. Tar mane nijini location o tei nijini block location o tei nijini nogo no job khlai manai hinwi sajak. Tei iro education qualification wngkha higher secondary pass. Iro experience rijak tongo norok nainai di. Age limit wngkha 25 years to 50 years. Tei iro address rijak tongo Disari, Budduwali, near Rajmala Apartment, Agartala, Tripura West, pin number rijak tongo. Tei iro landline phone number rijak tongo, mobile number rijak tongo. Tei norok Gmail o phano send khlai mano. To friends, omo wngkha je Mera Shiksha ni bisingtwi block level officer ni recruitment ni notification. Tei omo hai job ni video naina bagwi hasteni job channel no subscribe khlai support khlai di hinwi norok jotono khabai koijago.